Ayo, Pade. Dano, Dano se bale sapa? Erik, tadi Erik baru bale, kata pulang. Seng bisa lai, STPT pegang galasa. Dia. Beta telepon dia masuk. Iyo. Ada paling gobang, eh. Iya, tadi tulis boleh. Iya. Simus badiri. Oh, sapa yang jaga bola sini? Dua-dua. Ayo, Bang. Senggol, senggol, Andre. Masuk, ini. Masuk. Aduh. Urat ser kapa? Urat ser kapa? Lalu? Oh, dong satu motor. Oh. Orang, orang, orang. Kamu, Andre. Kanan, kanan, timbang kanan. Gol kedua dari BPJ 01, Emilia dengan nomor punggung 8. Skor 2-0. Kep, Kep. Kep, Komia, Kep. Kenapa? Kenapa? Siapa mana? Adik kita. Bale kanan, Frei. Awas, jang kas maso. Lalu, lalu, Phil. Andre, jauh. 2-3, dari BPN 01, skor 3-0. Ready. Ada dua orang dekat nih. Baru kesalahan, dua boleh. Salah nih. Ini sama tuh. Jangan deh. Orang, orang, orang. Win, bagitu, Win. Tambah. Tenang, tenang, tenang. Bale orang. Nah, begitu. Jangan kas maso. Ayo. Ada pung putar itu. Kanan, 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 kanan. 600.000 tambah 1,5, jam 7,5. 250, 0,5 juta lebih. Bahasa kasarnya setengah juta lebih. Ini kan nanti. Pegang. Balas trik lai. Itu trik, itu trik. Ya. Yang tadi kau jaga bagitu, 3-0. Paham, kalau tiga begitu. Tiga baru serius. Kayak jongkir sa. Gol keempat dari BPN 01, Emilio dengan nomor punggung 8. Skor jadi 4-0. Jang lain. Apa? Sikut, eh. Sikut tuh. Kenapa sih? Tiga, tiga. Coba. William. Willy. Sama seng makang. Satu frame belakang. Belakang frame. Belakang satu. Punya kotak saja. Skor 5-0. Kasi pertama, te. Pe kenangan semua kalah.